Bendiyibhishophu mna eZiyoni. Haleluya. EZiyoni ndisenza yonke into kodwa uThixo ndingamazi ncam. Ndishumayela iBhayibhile ndiqala ku-A ndiyoyigqibe ekugqibeleni. And wandinceda uNkulunkulu wazithatha zonke ezaa vesi. Haleluya. Wazilahla phaa. IBhayibhile ubungela ndisho izwi ubunolithetha nje umntu angathi yadlula ungayazi ivesi nesahluko beza kuxelela. Ndithi ivesi isendaweni ethi isahluko sithi. Haleluya. Wasithatha uThixo zonke iivesi zombhanxa wazilahla phaa. Inkosi ke mayisikelele. Kwashiyeka umntwana kaThixo ndangumzalwane. Haleluya. Ndamlahla ububhishophu. Haleluya. Ndazilahla ingubo. Ndikha amaxhaxha phantsi kwengubo. Ndingamazi uThixo. Unceda anyuselwe tata. Kuthiwa ngumvangeli. Kuthiwa ngumfundisi. Zange amamkele uYesu. Haleluya. Mhla ivele imikhuba yakhe ukuthi uwile akawanga la mzalwane. Haleluya. Udeliwe ushiye. Jonga. It's not a matter of ngobani uyabazi. Hallelujah. Kunodaba oluhanjiswayo. Haleluya. Udaba indaba. Haleluya. Amen. Or something andiyaba zendibeka kanjani but lukhona udaba oluhanjiswayo. Haleluya. But ekufuneka abantu bakholwe lulo. Then there was a question that ngubani okholiweyo ludaba lwethu? We've been preaching left and right. We've been doing wonders left and right, but still, who has been believing in what you are doing? Hallelujah. Inkosi kaMayisikele. Uyabona indlela yokuva tata ayisekuthini siyangxola noma siyawalungiselela amazwi. Haleluya. But isenhliziyweni efuna ukuphatha. Haleluya. Isenhliziyweni efuna ukuthini? Efuna ukuphatha izinto ezinhle. Haleluya. Ngubani na okholiweyo ludaba lwethu? Yes. Nengalo kaYehova ityhileke kubani? Ingalo kaJehova ityhileke kubani? Hallelujah. Ndizayicacisa yonke le nto. Hallelujah. Amen. Before we go down to preaching about it. Hallelujah. Amen. UNkulunkulu akatyhileki bantwini bonke. Uthi ngenye imini emva kweminyaka ihamba nabo Peter, uthi abantu aba bathi ndingubani? And yet beyibona imimangaliso babengakayazi ukuthi bahamba nabani. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Uthi uPeter xathi wena unguye unyana kaThixo, uthi yabona le nto uyithethayo awuyityhilelwanga inyama enegazi. Hallelujah. But uyityhilelwe ngasendle umoya oyingcwele. Haleluya. Amen. So zikhona izinto noba thina singashumayela senze sithandazela abantu baphile whatever but ezingenawutyhileka ebantwini singatyhilwanga ngubani? Haleluya. But le nto ithatha ikhareji yentliziyo yakho. Haleluya. Ithatha ukudinga kwentliziyo yakho. Ingabe inqaniwe intliziyo yakho. Before sishumayele, funeka sishumayele phezu kwentliziyo ezinqaniwe. Haleluya. Mamela, intliziyo jonga, intliziyo doesn't get satisfied until the soul is satisfied. Haleluya. Kunezinto ezimbini mos. Kunomphefumlo then there is a soul. Haleluya. Hayi man, iyavakala ndisela. Hallelujah. Hallelujah. Amen. There is a spirit inside you. Hallelujah. That look like a soul. Eh? Ikhangeleka njengomphefumlo. But umuntu akanguyi nje umphefumlo. Hallelujah. Because even if umphefumlo uphumile, lo muntu wabhubha. Hallelujah. But there is something else. Hayi man, iyavakala le nto abazalwane. Iyavakala. Jonga. Inyama yakho idinga ukuthi uphefumule, you breathe in and out. Yeah. Hallelujah. Amen. Amen. Uyaphefumla, but there is something else. Noba usitya ukutya, usela amanzi enganeli until it's food. Hallelujah. Amen. Idle khona. Hallelujah. Hallelujah. Okay, khandidlule. Verse 2. Kuba yena umkhonzi unyuka njengegatya phambi kwakhe, njengehlumelo eliphuma ezweni elingumqwebedu engenasithomo. Niyawazi mos umqwebedu, ne? Niyawazi umqwebedu? Umqwebedu yindawo yomileyo. Haleluya. Umqwebedu yindawo enjani? E-dry, indawo yomileyo. Jonga, ithi unyuka njengegatya phambi kwayo elikhula endaweni engumqwebedu, akabi nasithomo. Jonga, indawo ekhule, into ekhule entlango uyibona ukuthi uthi yintoni le? Haleluya, because izawukhula iyodwa phaa, but ayizoba nasithomo sibheke phi. Hallelujah. Akukhuli izinto zibe fruitful entlango. Haleluya. Amen. Into ekhula entlango iphinde ife, but ikhula ingabi nantoni, ingabi nasithomo sibhadlileyo sikhulu someleleyo. Haleluya. Amen. Ibonakala nakuthatha, it's like laa nto ithi emaXhoseni njengekati emhlophe ehlungwini. Hallelujah. Haleluya. Niyalazi ngosehlungu, ne? Amen. Xa kutshiswe ingca uyibona ikati emhlophe noba sowukude kangaka, uthi na yinto emhlophe phaa, whatever it is, but you will notice it because ihlala laa nto injani, imnyama since kusandawutsha. Haleluya. Okay, khawudlule. Engenasithomo. Engenasithomo. Nabungangamela. Sakukhangela akwabakho kubonakala ukuba masimnqwenele. Udeliwe, ushiyiwe ngabantu. Udeliwe, ushiyiwe ngaba. Hey. Abantu bazisiya izinto. Haleluya. Amen. Abantu bazithini? Bazisiya izinto bade bashiye nomnikazi obadalile. Hallelujah. Haleluya. Udeliwe, abantu badela uThixo obadalile. Jonga. Haleluya. Okay, masule sizawushumayela, mntanam, sizawushumayela. Haleluya. Amen. Yindoda enomvandedwa. Yindoda enomvandedwa. Uyawazi umvandedwa? Uyawazi umvandedwa? Amen. Hallelujah. Niyawazi, bazalwa, umvandedwa, ne? Haleluya. Yindoda enomvandedwa. Okay. Eqhelene nesifo. Eqhelene nezifo. Wena ucinga fabe sisakho isifo, sesakho wedwa. Ah, siyaziwa, siqheliwe, asikho sinye, iqhelene nezifo. Haleluya. Amen. Akula sifo ongasizisa kuJesu angasiphilisi. Hallelujah. Haleluya. Amen. Jonga. Haleluya. Jonga, akunanto okungathiwa yahlula uJesu. Ungeza wena namhlanje la ugula, uphinde ujike ugula, but it takes your heart ukuthi isifo sakho siphile. Hallelujah. Haleluya. Amen. Siyavana, bazalwane? Hallelujah. Akuna magic la. Akuna magic. Into efuneka yi-connection. Amen. Your spirit must connect, hallelujah, to my spirit, and it must connect to God's spirit. Hallelujah. Then uzawufumana izinto zakho. Mamela, uba ulapha xa shumayela, hallelujah, you are wasting your time because awunxanwanga. Hallelujah. Khawunxanwe, unxane ilizwi, uza jonga. Intshumayelo, it's not about being fancy. Abantu, ukho abantu abazalwa bayenza fancy intshumayelo, ne bayilungiselele. Abanye bade abantu, ndinonye umzalwane phaa ekhaya ezilalini, wathi eqala nje ushumayela, eshumayela, shumayele, uhlobo wathanda kakhulu amantokazi. Xa kunomsebenzi ekhaya, ndithi ndiyacela mntu ukuthi mani ungashumayeli xa ndikhona, awuzokwenza amanyala phaya, agqiba uba uzoshumayela lapha khona. Haleluya. Ixhegwazi lathi umama onizalayo wathi. Wena usenza uThixo. Bayeke bashumayele, bayashumayela abantwana, bashumayela ngaphezu kwakho. Heyi, ndiyayithanda ke le yathi bashumayela ngaphezu kwakho, but abanayo uThixo ngaphezu kwaloo nayo. Hallelujah. Haleluya. Uba ndiyanga, haleluya, uyawuthi kwayena, yho, akwaba ubukhona ba, yho, bendifuna kuthethe wena. Tyhini Thixo, hayi mani, lo Thixo wam, ngoba ndingashumayeli ngolaa hlobo nje, kodwa lo Thixo wam uyavakala xa ndimshumayela. Amen. Hallelujah. Doesn't need to be fancy. Haleluya. But i-need ukuthi apho isuka khona uyazi isuka phi. Haleluya, uyiphile uyazi. Hallelujah. Kadlule mntana. Wanga ngulowo kusitheliswa kuye ubuso. Yanga ngulowo kuyiwa kusitheliswe kuye ubuso. Ukhona umuntu ekuyiwa kuye. Iyacaca, ukhona umuntu ekuyiwa kuye. Yanga ngulowo ekuyiwa kuye kusitheliswe ubuso. Haleluya. Amen. Haleluya. Dlula, dlula mntana. Udeliwe, thina ke asambheka. Udeliwe, thina ke asambeka. Haleluya. Udeliwe. Bamdelile abantu uNkulunkulu. Bamdelile, jonga, udelwe ezicaweni. Inoba unizivile izitori zecawa mos, abantu batyiswa iinyoka neeparafini whatever neejiki. Haleluya. Kuthiwe ngamandla kaNkulunkulu. Bazalwane, uthe uNkulunkulu sawutya ipoison ne? Hallelujah. Setywa ziinyoka ezinobuhlungu singafi. Akathi uNkulunkulu masotyani ipoison. Akathi masityeni inyoka ukuze sife. Bazalwane, asenzi sketch, but sikhonza uThixo ophilayo. Haleluya. Asenzi sketch la, sikhonza uThixo njani? Haleluya. Sinento kuthiwa i-investment abayenzayo abantu abaphangelayo. Uma ephangela kunemali ayibekayo for umhlozayo. Haleluya. Thina abazalwane siyenze emthandazweni. Jonga, you pray in season and out of season. Haleluya. Uthandaze kungekho ndithi thandaza. Bazalwane, umthandazo asiyo le nto abantu beyenzayo for ukungcola, befuna ukubonwa ngabanye abantu. Lithe iBhayibhile uvala icango. Hey, ungene engontsini yakho uthandaze. Haleluya. Mamela, unamandla. Singabakhona besonweni sisonke, but kunabantu abangakwazi ukuma ngaphambili. Hallelujah. Bafike bashumayele benze lento siyenzayo. Ubehlele engontsini. Hey, haleluya. Kuyavakala. Inkosi kamayisikelele. Wena uthe nqa ngoba unamandla okuma. Haleluya. Ushumayele kuvakale kanti uthandazile umama kaGogo. Inkosi kamayisikelele. Uthe phambi kwabaphuma endlini wangena engontsini. Wathi Inkosi kamayisikelele. Sisinde ezintweni tata. Uthi uPaul ngenye imini, bazalwane, nathi singabantu njengabo. Sithandaze si. That verse was very very powerful. UPaul uma esithi bazalwane nathi singabantu njengani, sithandaziseni. Hallelujah. Amen. That means everybody in the church is good. Awulindele ukuthi umfundisi azokuthandazela, but you have a duty to pray for the ministers. Hayi man, iyavakala bazalwane? Iyavakala? Iyavakala bazalwane? Tata, ndenze ii-counseling ezininzi kwii-marriages. Owam umtshato ubhidlile, but xa bephuma abantu sijonge baphuma bevuya bebambene ngezandla. Hayi, owam uyaphela ngapha. Hey, bangena abantu belila, umtshato uyaphela, bezothatha a final decision yokuthi yabona uba uyawuqhawula. Hey, uma bephuma abantu baphume bevuya, kumnandi, beyibona le nto. Hey, owam uyaphela ngapha. Hallelujah. Amen. I said, God, what is going on? I found, okay, I'm in training. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wanditrain sanditraina namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. One day I think I said, one day ndandithetha ndidlula ndithi uma umzalwane, because thina as ministers sijongile, when you come to the church. You must come with your family, uze nabantwana bakho, uze nomfazi wakho, yonke into kuthisa namazulu amfana kuthisa apha. Ifemeli yami ingakanani, ifana kuthisa. But I found out ukuthi no man, there is something sisiyasha. UNkulunkulu sibeke kwindawo ezahlukene. Waye uNkulunkulu endinika imitshato, ngitshatisa abantu, ngilungise imitshato. Owam umtshato ube nje. How would I know ii-problems zabantu emtshatweni xa ndingenazi problem? How would I fix them? Niyayiunderstanda, bazalwane? Ndizayilungisa kanjani imitshato xa ndingazange ndaba nazo problem emtshatweni? Hephi le problem ndizawukwazi ukuthi abanye abazalwane bayancama, bahlamba izandla, bathi yo yo, hayi hayi. Bazalwane, kunendlela uThixo asebenza ngayo. Haleluya. Kunendlela uThixo athi asebenza ngazo. Haleluya. We have to go through the fire. Inkosi ke mayisikelele. UThixo athini akuncede. You have to be tested. Nasefetri mos uma besenza impahla, whatever, ilapha abazakwenza ngalo, liqale lithestwa, lithi phambi kuba lithengiswe, naxa selithengisiwe lithestelwe lapho lizokwenza ntoni, iquality. Inkosi mayisikelele. If you never been tested in life, if you never been tested in life, don't cry or don't laugh to somebody that is in a test. Hallelujah. Because esakho isikhalo, haleluya, esakho isikhalo soze sithuthuzeleke, izawuba ngurakeli. Haleluya. Izawuba ngurakeli. Imitshato endiyitshatisile is more than 100 yabantu basahleli emizini. Haleluya. Wokugqibela ndinothi ngoku imitshato ebendimnika ebendisenza counseling kuye, ndathi kuye, "Mntanam, pakisa iimpahla zakho ugoduke emshadweni." Bazalwane, sikhonza abantu kanene, sikhonza uThixo ophilayo. Ndathi, "Pakisa iimpahla zakho uthini, ugoduke emshadweni." Haleluya. Inkosi yamayisikelele. Wapakisha iimpahla zakhe wagoduka. Wandifonela, "Tata, ndisekhaya ngoku." Ndathi, "Ziphathe kakuhle, ukhonza uThixo." Haleluya. Andithi abantu banevesi mosizoqonda ithi iBhayibhile uba ungohlukani, andithi? Ukhe wathetha enye into utata uMonakele, wathi abantu bafanele babahlale phantsi bafundiswe, baneenkonzo zokutitsha, zokufundisa. Ndamva xa ethetha chaza, i-teaching is beyond what you think you know. Haleluya. Uthi uDavide, "Ndakhe ndamtsha, ngoku ndimdala, zange ndilibone ilungisa lishiya." I-experience iyakhawunta. Haleluya. Uhamba noThixo, uhambe kangakanani noThixo, ubone ntoni endleleni, wazi ntoni ngoThixo? How much do you trust God? Haleluya. Inkosi yamayisikelele. Umthembe kangakanani uNkulunkulu? Amen. Verse 4. Okwenene uzithabathele phezu kwakho. Uyabona, ayingombuzo bazalwane, ayingombuzo, i-insurance. Okwenene uzithabathele kuye, ngoba usehla usenyuka nazo, wazithabathela kuye. Ubhizi wena uzinkonyile, uthi zezakho, wazithabathela kwani? Okwenene uzithabathele kuye izifo zethu. You won't believe I'm not sick. Hallelujah. I don't say xa ndinogula andinayo kugqirha, ndiyaya kugqirha. Ugqirha ubalulekile, bazalwane. Umntu xa egula makaye. Andingaba bazalwane kuthiwa xa u-HIV kuthiwa hayi, suzitye ezo pilisi ufe. Halleluya. Yitya iipilisi zakho. Halleluya. Uthi obune-high blood, uneswekile, kuthiwa hayi, suzitye ezo pilisi, ndizakuthandazela. Hayi bazalwane, itya iipilisi zakho. UNkulunkulu akaphambenanga, uzenze zakhona ezi profession ngabomi. Haleluya. Amen. Xa nigula niye nincedakale. Hallelujah. Haleluya. Amen. If ever sithi mabangaye esibhedlele, we might as well abantu singabasesikolweni sithi umoya ongcwele uzabatitsha. Yes. Hallelujah. Haleluya. Akunjalongo tata. Yi-profession leya. Haleluya. Hallelujah. And kufanele isebenze. Ayinjalongo na bazalwane? Le yi-insurance. Uthi okwenene uzithabathele kuye. Haleluya. Amen. Awufuna uziqathe ngaso uthi hayi isifo sami. Hallelujah. Haleluya. Amen. Sidlulise. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. That's why impilo zabantu ufuna ngabe jona. Siyafuna tata awuthandazela abantu for baphile. Ngeseko ukuthi uthandazela abantu babaphile. Funa ngabayifundise kuqala lento bayazi ukuthi impiliso yintoni. Athi angena. Jonga even ku fasting, andini abantu ku fasting bengazi ukuthi bawuthini. Udeliwe. Ngaphinde utsho mntanam. 4 udlule. Udeliwe ushiyiwe ngabantu. Yindoda enomvandedwa. Eqhelene nesifo. Wangagulowo kusitheliswa kuye ubuso. Udeliwe thina ke asambeka. Hallelujah. Okwenene uzithabathele phezu kwakhe izifo zethu. Ezobani izifo? Ezobani izifo? Wena usasibanga usathi sesakho. Hallelujah. Ithi iBhayibhile okwenene uzithabathele izifo zobani? Kutheni sesesekuwe sakho? Haleluya. Amen. Ikhona indlela bazalwane uNkulunkulu enza ngayo empilweni. uNkulunkulu akatshokozise ngamadimoni. Akakusisekhona uNkulunkulu empilweni yomuntu. Haleluya. Hallelujah. Akusisekhona uNkulunkulu phi empilweni yomuntu. The Bible said God says, "Ndinemnyango ndiqoqoza." That knock. Hallelujah. Amen. Yakugqiba ithi uba ubani uthe waliva izwi lam waluvula ucango. Hayi bazalwane. Akalodimoni. Kunento okuthiwa ngamafufunyana okusekhona emntaneni okanye emntwini. Hallelujah. Uve seyithetha le nto emntwini. Ithi isigogo sam lesi. Haleluya. Angiphila. Ubungensombani ithokozile. Khange uyinike permission. But God says ndime emnyango. Haleluya. Ebantwini. Isikhathi ukuthi abantu abakholwayo bazi ukuthi badilisana ngantoni. Bazazi ukuthi bamephi uNkulunkulu. Haleluya. Because xa ungazazi ukuthi umephi kuThixo, you will be locked ukhona ecaweni. Haleluya. Uyothi uhlaselwe imimoya ekhohlakeleyo. Uthi uthandaza wena umbiza uThixo njengemvu uthi izamvu. Haleluya. Uza kwenza ntoni uThixo xa eyimvu kuwe? Ungaphazami ngamagama kaThixo. Yindlela uThixo ayiyo. The Bible said uba yimvu. Hallelujah. Ithi njengemvu esiwa ekuxhelweni. Hallelujah. Unjalo unyana kaThixo. Haleluya. Amen. Yimvu. Haleluya. Hallelujah. But iphinde iBhayibhile ithi uJesu yingonyama yesixoko samaJuda. Wena udilisana namadimoni. Izinto ezikhahlela phansi njengendoda eyayisemangcwabeni. Haleluya. Awusayifuni imvu enguJesu. Haleluya. Amen. But ufuna ingonyama enguJesu. Hallelujah. Hamba na undiva. Haleluya. Amen. Kufuneka eze ngamandla ngokwantoni kwengonyama. Azodilisana nantoni? Nesimo sakho okuso ngalo mzuzu. Because ukuza kwakhe imva izonceda. Haleluya. Amen. Mamela. Kwimimoya mkhozi kaThixo Hallelujah. ohlangana nayo. Awumbizi uNkulunkulu eyile ngonyama. But because uhlangene ngoku nemimoya spiritual. Hallelujah. Amen. Umbiza ngumlilo. Hallelujah. Because Hebrews tata ithi uJesu uThixo lo wethu ungumlilo odlayo. Amen. It's a consuming fire. Hallelujah. Hallelujah. Uma uthandaza kuThixo ujonga imeko, ujonga isituation okuyo. Hallelujah. Uthandaza according the situation. Azokwazi umelana. Bazalwane, uyazi uthe uNkulunkulu ngenye imini wathi niyacela noko nicela kakubi. Uyivile le verse yakhe? Ithi niyacela but nicela kanjani? Akathi aniceli. Niyacela but nicela abantu bayathandaza, kuthiwa abantu abathandazi qha bayazi uba bathandaza njani, bathandaza wrongo. Haleluya. Hallelujah. Bathandaza njani? Bathandaza wrongo. UNkulunkulu ngathi uthi hayi lo mama uyandihlupha usenext door, ntontona akandifuni undibolele, ngasikafe asuke afe kusasa. Haleluya. Uthandazile awuziqondi, and igazi lakhe lizawubizwa phezu kwentloko yakho. Amen. It's your prayer. Ucinga ngoba uthandaza ucimela ubuqoba izandla uthanda uthi uyathandaza. Kukuthetha noNkulunkulu enhliziyweni yakho. Ithi iBhayibhile uThixo umamela inhliziyo etyumkileyo bazalwane. Hallelujah. Ubunyani bento oyithandazayo kuxa inhliziyo yakho itheni ityumkile, ityumkile. Ubunyani if awuna passion ngale nto uyenzayo. uNkulunkulu akekho, uyawuva nje umthandazo wakho uphela apha, awufiki kule ndawo ufuna uba mawuye kuyo. And tata, when you are praying uziva ukuthi umthandazo uyaziva, akuthi uxelwe ngomnye umntu ukuthi hayi uyabona ke lo mthandazo uyalengalenga, makhe ndiphinde ndithi go down deeper. Haleluya. Amen. Ufuna ukuthetha noNkulunkulu uthi until uyive connection, uyaziva xa sowuconnected. Haleluya. Amen. Uyaziva xa sowuconnected bazalwane, uba ukaziva xa sowuconnected, loo nto iyachaza ukuthi uyadinga ukufuthelana nabazalwane. Haleluya. Amen. Uyadinga ukuthini? Uyadinga ukufuthela. Isikhuni esinye abazalwane asiwenzi, kodwa xa sihlanganisiwe zenza ntoni? Inintsi into efundiswayo xa ungumzalwane osemtsha naxa kukudala kodwa ungazange uyifumane le bendiyibhishophu mna eZiyoni. Haleluya. EZiyoni ndisenza yonke into kodwa uThixo ndingamazi ncam, ndishumayela iBhayibhile ndiqala ku-A ndoyigqibe ekugqibeleni, and wandinceda uNkulunkulu wazithatha zonke ezaa vesi, haleluya, wazilahla phaa iBhayibhile. Ubungela ndisho izwi ubunolithetha nje uba ngathi uyadlula ungayazi ivesi nesahluko, beza kuxelela. Hallelujah. Ivesi isendaweni ethile, isahluko sithi. Haleluya. Wasithatha uThixo zonke iivesi zombhanxa wazilahla phaa. Amen. Inkosi ke mayisikelele. Kwashiyeka umntwana kaThixo ndangumzalwane. Haleluya. Ndamlahla ububhishophu. Haleluya. Ndazilahla ingubo, Hey. ndekha amaxhaxha phantsi kwengubo, ndingamazi uThixo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wayinceda impilo yam, yandinceda loo nto ngoba kwasindiswa amaZiyoni amaninzi. Hey. Amen. Udeliwe, usiwe ngabantu, udeliwe, usiye. Jonga, it's not the matter of ngobani, uyabazi. Hallelujah. Hayi bazalwane, uyabazi abantu abamshiyile uThixo, ubabonile abantu abebehamba noThixo bamshiya uThixo. UThixo akabashiya abantu bakhe, but abantu bathini? Bayamshiya uThixo. In the Bible upromisile uThixo wathi, "I will never forsake you." But wena you will forsake God, umshiye. Haleluya. Akalijikeli uThixo izwi lakhe, but wena uzalijikela izwi kaThixo, umshiye. Ithi iBhayibhile udeliwe, wambona into eyento engento uThixo, wamshiya uThixo. Hallelujah. Haleluya. Amen. Wamshiya uThixo. Hayi bana ayitsho mntana khayifundile okanye ndim lutshoyo. Udeliwe, ushiyiwe ngabantu, yindoda enomvandedwa. Uqhelene nesifo. Wangangulowo kusitheliswe kuye ubuso. Udeliwe, thina ke asambheka. Mamela bazalwane. Hallelujah. If you are a Christian, ukhonza uThixo ngentliziyo enyanisekileyo. Hallelujah. Unetyala. Mamela, unantoni? Unetyala bazalwane. Thina ware omzalwane xa evuyela ukubona omnye umzalwane ewile. Ndiba newari kakhulu. Because iBhayibhile lithi udeli ushiwe ngabantu yindoda ngoke nomvandedwa iqhelene nesifo. Udeliwe ke thina kasathini asambeka. Ndiba newari. Haleluya. Ayikokumbeka uNkulunkulu le ndlela ukuthi ubone umzalwane ewile. But ke shem ikhona enye into endifuna uzuyiqothe uyiqaphele kakuhle uyi-understand. Asingabo bonke abazalwane abawile. Haleluya. Sinabazalwane abangenkabi ngabo abazalwane. Hallelujah. Angena umntu ngenxa yehlombe. Siyavana le uyakwazi uhlabelela zange amamkele uYesu. Ahlabelele angade amamkele uYesu. Omnye ade anyuselwe tata. Kuthiwa ngumvangeli, kuthiwa ngumfundisi. Zange amamkele uYesu. Haleluya. Amen. Mhla ivele imikhuba yakhe ukuthi uwile akawanga la mzalwane. Haleluya. Akawanga, akawanga. But uyayidinga imvuselelo ukuthi abuye azokwamkela uYesu because zange wamamkela uYesu. The Bible said kufanele sibathini simamkele. Uyamamkela uYesu. Haleluya. Incwadi kaDavid I think ngu-2 ngevesi ka-12 bandiphazama. Ithi mangeni unyana uhlezi aqumbe nitshabalale endleleni. Haleluya. Incwadi yendumiso leyo ithi mangeni unyana uhlezi aqumbe nitshabalale endleleni. Hallelujah. How do you embrace God? Haleluya. Umanga kanjani uThixo? Inkosi mayisikelele. Amen. Zintsuku zokugqibela abazalwane. uThixo asimkhonzi ngehlombe. Haleluya. Asimkhonzi ngoba kuthiwa siyakwazi ukunqola sishumayele okanye siyakwazi ukuthandaza kuva umuntu. But the action. Haleluya. The action. The full understanding of who are we worshiping. Amen. Abantu mabambone kuwe. Tata ndingawa ndingayi nasecaweni. But ukuthi uThixo unguThixo, abantu bambone ndingakhonzi. Hayi mani, lo Thixo wale ndoda usenguThixo. Hallelujah. Haleluya. Amen. Akaye enkonzweni umjonge. Usenongaye enkonzweni ukhutyekiswe zizinto zasecaweni. Haleluya. Because kunabantu banenhliziyo ezi-ethe-ethe asiyayibalekela. But iBhayibhile yakhupha abantu. Ithi iBhayibhile kunabaveleli, kunababuza. Bazalwane, i-fivefold ministry kufanele ibe khona. Yenza umsebenzi wayo. Haleluya. Amen. Ayombazamo le. Inkonzo zethu ngo one man jive tata. One man jive inkonzo zethu. Uba ngumfundisi ngumfundisi qhaqwa. Haleluya. Uba ngumfundisi ngumfundisi qhaqwa. One man jive athi iBhayibhile ayitshongo. Ayitshongo iBhayibhile. Haleluya. I-fivefold kufuneka ibonakele yenza umsebenzi wayo. 2 weeks umzalwane angabonakali. Sinabaveleli apha enkonzweni. Hallelujah. Amen. Umfundisi uyalo uvelele. Uphi brother bani? Hey, andimazi uyintoni wena kanti apha enkonzweni. Hallelujah. Haleluya. Amen. Sinabaveleli. Umveleli asiyonto kuthiwa hayi into phaa kufutshane umfundisi. Enye into efuneka siyi-understand according to the word of God. Akunasibabalo singaphezu kwesinye isibabalo because the same spirit that gives those gifts, hallelujah, Amen. is from God. Utsho ngupastor mkhulu kunobhishophu okanye batsho abantu xa bethethayo. Ayizozihlalo asikho secaweni. Hallelujah. Hallelujah. If ungumvangeli tata, you can be an evangelist. Ulilide ibandla libe likhulu.